Jihova sü kedakelie a yau mu a hie zo. No a ya se baliete. A kijü rieko u nei shie tsü nu lerte. Uwe, a theka kevi puo pie a ya chüliete. Ae Jihova pie a mhodzü nu ba siya, puoe a zatsa keba la a rünyülie lho. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, Niepuu rüsuotuo keler pete, kelushü mu kenei nu nie zekelie se pesishüyawe. Tsiedo uko kerüsuo mhatho tei hanu, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, puo Niepuu die se vor uko ze kezashütuo. Tsali krütanie, Enoli Avinuo Kesiezie, mu Eno Kevisalie Kire. Mechü keze tsali khu 46 hau kelilietuo. Puotei pie tsali krütanie tsüshüyawe. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, khise ketse tsali chüpie n ki shütuo. No ko kejo kecü, hie mu kemezhieu, seko kese puo chükezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, kemesako pete n rüsuotuoya zo. Cherubim mu seraphim chü n rüsuo baya, tele kechachie tuoketuo u no. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, kephouma mhi n kevi ngu motuoya rei. Noe vilo tso zo, no sie kemesa cü, no hie khrie si tuo, yakezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, teikijü nie nu n mhathoko n za tsetuo. No ko kejo kecü, hie mu kemezhieu, seko kese puo chükezhau zo. Pete pezie. Zapu die bu ketherü puotei selietuo. Therie nu ketho die phrüshüketuonie, Eli Rükuosenuo Sekhose, Ketholeshü Keweu nu phrüshütuo. Eno Kevisetso Miachuo, puo Ketholeshü Kesau nunu phrüshütuo. Siro, uko mhathochie la Kepenuopfü ki theja chashüketuo, Eno Neikrutuo Suokhrie, deacon, mu mia se pfhe puo, Eli Mhalezonuo Khruomo mu puo zeko ki rünyülietuo. Mhasidie thuthe 20 khusokhu 1 nunu 12. Mhasidie thuthe 20 khusokhu 1 nunu 12. Zue mha krekezhau, zu kekuo kegei kecüu, mu süu bu u ketsikewamia mhasikemomia zo. Kediu nuyie losha meho keba mhie, themia kehoupuorei puo nou chü kemeyie shüyakezhau puo kelhou pejüwatuo. Kegei nunu kethekelie therhu, derei mhale kemo khe kegei ba zotuo. Mhachü kemetsüu puo teiki liecielie lho, puo liyie teiki mhapfhütuo, mu puorei ngulie lho. Themia mharhae dzü kesu mhie zo, derei kemeciemia süu tesü se parlieya. Themia kekra dietho zo ketha pu phreya, derei supuonie pelelie kesümia ngulie vita. Kemiathomia kedietho cha nu tuoya, süu kemedzimia nuonuoko theja ngulieya. Kedimia tsapi ba gei bayakezhaue puo mhie se mhakesuo pete huowaya. Supuonie a melou chü kemesaliete, a kephouma nunu mesate, sikecü pulie vita. Mha mesi ketou kemo, mu mha kemedzü kekreikecü Jihova mhodzü ki kerütse zo. Nhicumia zorei puo mhatho geinu puo silieya. Puo mhatho mesa mu puo tou mo mo si tsü, sikelie nie mu ngukelie mhi, Jihova sünie kenienie rei chüshü. Puo die tsüko geinu pete bu theja ngukelie chü thienyü. Efesako thuthe 5. Efesako thuthe 5. Khusokhu 1 nunu phrüse di chütuo. Niekoe nuokhrinuo chüketa tuoi, Ukepenuopfü dorielieliecie. Khrista u khrie di u la puo phou khapie kethengu thekeshü chü di, rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsükeshü tuoi, nieko rei kekhrie nu lhouliecie. Kezie nu lhoulie. Derei pierü mu mesa kemo nieko, siro kemehou hako nieko donu kepu rei zhü mo, kemesamia we si zhü mo zo. Morei nieko menga kemo, mhava perhukecü, morei kethedakecü dieko kepu zhü mo zo. Sikecüu monyü ketheziekecü se di lhoulie. Nie hau si tuoliecie, pie pieramia, mesa kemomia, morei mha kemehoumia, süu terhuo rhei kerüsuo, Khrista mu Ukepenuopfü kedi nu u ya jü zo. Kehoupuorei bu kemethuo kemeruo dieko se nieko sewa hie. Sükemhieko la Ukepenuopfü nupfhü mia die zeyakemo nuonuoko gei vorya. Süla sükemhieko ze mhapuorei chü hie. Nieko thiedzü we zie ru, tsie we nie Niepuu la ziete. Kezieu nuonuoko chü di lhoulie. Kekreilamonyü kevi mu kemezhü tsiu ketho pete nu kezieu si ngulieya cü la. Niepuu nieko pfhülie. Nieko kezieu mhatho puo si vülieya kemoko ze mhapuorei chü hie. Sikecüu monyü süko hie la se parshülie. Kekreilamonyü themia süko pekhre di chütuoyakecüko pu rei menga zo. Derei mha pete rei kezie bu va peziekeshü ki süko ngumeyiemeluo partaya. Kekreilamonyü mha kehoupuorei ngumeyiemeluokelie khiesü kezie zo. Süla pukecü, no zeyakezhau, tsolie, kesia nunu sierlie, sitse Khrista n va pezieshütuo, siya. Süla nieko kimhie di lhoutuoya sie menuoliecie. Mhasi kemomia mhie mo di mhakesimia mhielie. Thewe kiko u rhie chülie, tsiedo ki ha vi mo tsü la. Süla nieko melou bata hie, derei Niepuu nie bu kedipuo chünyüya shi, siliecie. Zukrie di meze hie, süu u chü penyawayakezha la, derei Ruopfüu bu nie kechu chülie. Nie ketshe tsali, kerüsuo tsali, mu Ruopfü tsali chü huoniehuo rüchülie. Nie nunu keli mu ü chü di Niepuu tshetuo zolie. U Niepuu Jisu Khrista za nunu mha pete la puotei pete nu kethezie khapie Ukepenuopfü u Puu tsülie. Tsüketso. Uko nuo kecü di Niepuu ki kecha chütuo we. Tei pesotho gei keba, kechachie rhei tuoyakezha, kekhrie n chükepfü, kemesa kerhei Niepuu Apuo Jihova. N za bu kemesau, zapuzayie, thetshe therhu pfü kesakelieu chücie. N kekhrie ngukemezhie n thejako la hieko n thezieya we. Hieko kethachüko, hieko kejoko, va pie hieko tsü, hieko ngumezhie sashücie. Hieko thachü thorkecü, Niepuu, hieko n dieko phrülieya, n dieko rünyülieya, n dieko silieya, derei hieko süko chü mu ze shülieya mo, no süko la hieko kejo va pie hieko tsü, hieko ngumezhie shücie. Hieko khruohishü di, hieko bu n die phrü, rünyü mu silie di, süko chü mu ze di lhoushü di, n za bu hieko kelhou geinu zapuzayie chükelie chücie. Niepuu hieko kethachüko la, no hieko kejoko va pie hieko tsüshü. Hieko ngumezhie shü mu hieko khruohishücie. Siro Niepuu hieko, no hieko khriekeshüko rükra di, hieko n thezie, n pezieya. Teisozha hau rei khapie hieko tsü, kevi keshürho pie hieko tsüshü di, hieko bu n rüsuoliekevi chükeshü ha la, hieko kepezie kethezie khapie n tsüshüya we. Themia kekra puotei hauha mengu, themia kekra vor di n rüsuo nyü, derei Niepuu, u chü u mo thachükecü la, u kere nyikecü la, vor di hieko ze kepekhrolie mo. No bavüdo ha ze di, japie süko rei tsüshü, uko ze balie, uko bu no uko ze keba rükra di, n la uko neilie, thepfulie mu, Niepuu, no puotei tuo nu, uko kethachü, uko kechü kenyüko nu shierei, uko chükeshürho, uko khruohishükelie chücie. Niepuu, hieko bavüdo hanu, no hieko khriekeshü, zadu dobo hieko tei pevokecü nu, hieko mhatho chükecü nu, no hieko khriekeshüko la, hieko kethezie se di n mhodzü nu ler we. Kevi keshürho ngulie di, hieko kethezie se di n mhodzü nu ler we. No japie, hieko tsükeshüko la, hieko n thezieya. Hieko bavüdo ha ze di hieko bu, no hieko khriekeshüko rei rükra sa, no hieko ngumezhiekeshüko rei rükra sa di, hieko khapie n tsü n khrieshükelie chücie. N ketho dieko phrülie, Niepuu hieko bu rünyükelie kemhie, sikelie kemhie, mu phrükeshü kemhie di, hieko bu chü ze di lhoushülieketuo no hieko khruohishücie. N ketse tsali kekreikecü nu n zapu chütuo, no japie, n zapu chütuo keba, n ketse tsali nu n zapu chütuo keba peteko shierei khruohishü. U bu vi shürho, n theja se di, n zapu chüliekevi tei ngukelie ha se di, ketho mu ruopfü nu n thezie n zapu chüshülieketuo no u khruohishü. Rünyükecüko bu rünyülie mu sidi theja ngulieketuo no ngumezhieshücie. Niepuu, hieko mhatho kekreikecü chüsa voketuoko nu, no hieko chathalie, hieko khruohishü, hieko ngumezhieshücie. Siro, bavüdo hanu, hieko kepethau, hieko pastor, kezakietuo, n dieko se di kezatuo, Niepuu, no mhasi pie puo tsü, n theja pie puo tsü, puo chü kethepfushü di, puo bu n theja se di, n zapu chüshü, mu hieko rünyükelieko, hieko bu rünyülie, liepie hieko vie chülie, mu sidi chü ze di lhoushülieketuo, no bavüdo hanu, hieko pete khruohi mu, hieko khruoshükelie chü, hieko chathashükelie chücie. Hieko khapie n peleshü, hieko mhatho kekreikecü se di n rüsuo sa voketuo peteko khapie n peleshü di, n bu japie mha pete mho gei sünu, Jisu Khrista hieko rhakelieu za se di, kemesa kerhei kekhrie puo, n ki kekhro theja cha mu, n ki a mezhie meloshüya we. Amen. Kethodie ketherü kephrü tei balietuo. Tsiedo phrüketuo liro, Keriekitho thuthe 1, khuso 1 nunu 19. Keriekitho thuthe 1, khuso 1 nunu 19. Puo tsügei tsayieu. Ukepenuopfü mhatho keriethoko dze. Sietsenu Ukepenuopfüe tei mu kijüu chüshü. Süki Ukepenuopfüe zielie sishü, sitse zie parta. Siro Ukepenuopfüe kezie pie teiso üdi kielie, mu keziu pie teizi üdi kielie. Sünu theva tie mu khise ba, zha puote. Sidi Ukepenuopfüe tei chüshü, mu süu bu puo mho rei puo khro rei dzü kebako pfükho kekreiwa. Siro Ukepenuopfüe teikhro dzüko bu vo thechü puo nu kengulie, mu kijü keso bu parlie, isüru silie. Süsie Ukepenuopfüe kijüu gei nha puo cie kepfü gako, mu puo si kepfü nhasi boko bu puo thuo puo rhei kheki chü di lhou parlie, isüru silie. Sünu theva tie mu khise ba, zha sete. Tsiu uko bu teigei nu kijüu va pezielie, isüru silie. Ukepenuopfüe süko bu kijüu va pezieketuo. Sünu theva tie mu khise ba, zha diete. Hapie Niepuu rüsuotuo se kevorko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshü kethako liro thepfuko. Mha kengulieta ro, Eno Visethie Mere deacon bu, Kepenuopfü ki theja chashütuo. Kecha chülietuo we. Kekhrie Niepuu, n pezie we. Kepenuopfü no hieko chü rheikeshü, hieko bu n themia chü, n thejako se di lhoutuokezhako la n pezie Niepuu. Hieko se tuokecü nunu hieko n rüsuo morokesuo, n thezie morokesuo hieko bu si di tsiedo rei vor mhodzü nu n rüsuo mha kengushüte. U nei di mha khakeshüko pete mho no jashücie Niepuu. Siro kengukeshüko mho rei jashü. Hieko bu se di n kedilietho nu n zapu chü, n theja chü pezha pechakelie chücie. Mhako khapie n peleshü di Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu chashü we. Amen. Kepesikecü tei, kehou nu kethupfü Eno Li, Neihie Belho bu puotei selietuo. Puo puotei sekewa sie, zapu kerükrü puo, Eno Zakilatuo Yiese deacon puo bu puotei selalietuo. Jisu Khrista u rhakeshüu za nu nieko kelhou lashüya we. Tsiedo kehou sie nhicuko kepethako mu mia krünuoko kehouketuo se kekhro lashüzhie. Thechü kekreira la vota mo di haki ba di kehou ketaketuo se pesishüya. Cacü zha 31, ndu, Eno Li Khriesakuonuo mu Eno Pehiezolie Chielie unie kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se di unie pesishüya we, siro nie vor ba ro va puo nie pezie rei sie thashü di mechü pengushücie. Hakia bate. Nie pezie, bala lievi. Khedi dieyie se par bate mu kehoupuorei nieya pielie rei vi. U kehou chatha kro puo kese pie kicie ki ba, morokesuo teiko nu selie di se la vor puo tha nu ba lawaliekevi se pesishüya. Voketau Niepuu za du kepesikeshü kemhie di Shalom Bible Seminary-e uko library chükebau la frame puo zeshü ba. Frame kezhau puoma raka 2000 mu frame kecüyo puoma raka 1000. Kehoupuorei mehoshü di khrükekhruohishücie di chalashüya we. Vorketuo zha kecha kehou zhü, nko kehouki chükebau la chatuo. Siro hazhü kecha kehou sie dzülukepfü la theza zekelie tei batuo. Dzülukepfü nu u dodzü chükeba pete bu puotei hau le ba di vor nu kieshüya. Teisozha liro cadi zha 7, puotei liro theva tie ba 5. Dzülukepfü la morokesuoko mezalieta liro cadi zha 14 nhie dzülu khashüketuo rei se pesishüya we. Vorketuo Niepuu zha nhie liro Pentecost Sunday, Reverend Dr. Rukovilie Sachü Pastor Niepuu die se zapu chüshütuo. U kehou lietho kesa kenie zekelie se mechüu pesishüzhie, Eli Mhasivonuo Chielie, puo liro Themezhie Fellowship Chaplain chütuo. Eli Kekhriesede Yaocu, puo liro Kruoliezou Fellowship Chaplain chütuo. Tsie unie bu hakia khorlie di Pastor Reverend Doctor Rukovilie Sachü bu unie la theja kecha teiu selietuo we. Nie pezie rei hakia khorlietuo mo. Ketho die puo phrülietuo. Mu siro süsie uko pastor deaconsko nieko pezie rei shierlie di uko keze unie lietho la nu theja chapie unie tsü mu Kepenuopfü ki kekhro chatuo we. Timothi kenieu thuthe 2 khusoku 1 nunu 7. Jisu Khrista chüpahi kevimia. Süla a nuo, Khrista Jisu geinu kepar ngukemezhie nunu meti thalie. Mu no zhapu mia kekra mhodzü nu a die sikelieko, no süko pie pelelie kesümia, mu kekreimia rei pethashülie kevimia, pele lashülie. Uko mic ru sete ha. Khrista Jisu chüpahi kevimia puo mhie keze kemezhielie. Themia kehoupuorei chüpahi chüketuo ki, mha kekrei chü u kenyha saya mo. Puo bu chüpahi chütuo di puo za rukelie kezhau nei chülieketuo la. Sizomonyü rüzhümia puorei rüzhü zho medzi mo di kevi zhakhra ngulieya mo. Puo rhie chü mhachüyakezha liecieu puo lieyieu nu puo si ngu rie zhü. A n ki pukeshü leshülie cie, Niepuu n bu süko tsa lako silieketuo chüshütuo. Uko pastor deaconsko khor haki thalie di uko unie la kekhro mu Niepuu theja bu unie ze bakelie chücie kecü Niepuu kiu mezhie melotuo we. Uko mechü kenu rhei ba di, uko pastor deaconko bu unie la kekhro chashükecü tei selietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, n pezie we, Niepuu no thie n kehou kecha rünyü, kepelemiako kecha kelashü di, n nuo kenie bu n lietho kechü nu keze zhapu kevi chü laliekevi teipuo khakeshü la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, no n kinu kevor mhasi kekhro thezapie unie kelhou gei chücie. No unie bu Niepuu n kedi lietho nu, Niepuu pelelie keshümia chü, tsiu siro Timothi Niepuu leshü nu ngukelie tuoi, unie bu Niepuu dieliekevi hau zapie, pelelie keshümia dzie nu chü lashüliekevi, o Niepuu no kekhro ngukemezhie se unie tsü, unie pele di unie kieliete. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, no n kinu kevor kekhro ngukemezhie thezapie unie kelhou gei chüshücie. A Niepuu Apuo Jihova, kepele kethepfupie unie tsüshücie. Unie bu nu Niepuu thie dieliekevi zakecü nu Niepuu, unie rhie chüliekevi no kekhro theza khashü. Niepuu chüpahimia terhü nu voyakezhamia, mha kekrei pie u kevü kebu u kenyhaya mokecü tuoi, unie bu thie Niepuu unie dutsa thezekelie hau nu, rürei pesie kenu do, unie ketheta molieketuo no ngukemezhie khashü. A Niepuu Apuo Jihova, sidi unie bu, Niepuu puotei kevi nu rei, puotei kere nu rei, kethepfu, kepele se di, n zhapu kevi chü voshülieketuo, no kekhro ngukemezhie pie unie kelhou gei chüshücie. A Niepuu no unie kiekelie, thie Niepuu unie bu Niepuu, kepele nu rei thetsi parkelie, n zhapu kevimia chüliekevi, n kehou mhodzü ki zo shierei, Niepuu unie se di zhapu chüliekevi, n kehou rei unie pele di thie, unie khapie lietho kezha puo nu chüshüzie. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, no kepele kerünieko khapie unie kelhou nu chüshücie. Kethepfu kekhruo khapie unie kelhou nu chüshücie. Niepuu no unie peleyakezha tuoi n kehou rei unie pele di, thie unie se di lietho kezha puo chütuo di, kepelemiako khruo, kepelemiako chü kethepfu pie, Niepuu kepele kelhou nu lhou batuo di unie kenhe kedaliete. Niepuu no ngukemezhie pie unie tsüshü, unie ya unie rükhe rüguolie di Niepuu unie mhalietho chü voketuoko nu, kerü kere tei pete nu, Niepuu no n thuo unie keyau unie kekhruo chü di, unie bu Niepuu thepfu di n zhapu chü tha zokelie, ngukemezhie pie unie tsüshücie. Unie lietho ki sü ze di unie voketuo krotho-u bu zo shierei thedza pfü. Mu Niepuu unie lietho-u nunu, thie unie krotho-u rei chü perhei petu sakuo pie, n zapu kezha kevi chülieketuo no japie unie kelhou nu chüshücie. Tsiedo Niepuu no unie kelhou khapie n kehou ketsütuoi, n kehoue Niepuu unie kelhou se di n dzie nu n peleshüte we, no unie ze di n kedi lietho chü pezha pecha pie n kehou khruokelie chücie. Jisu za nu a Puo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Niepuu bu ja. Therietho nu, kethezie pie Ukepenuopfü Jihova tsüshüya we. Tsaliko 100, khuso 4 nu, hamhie di thupietuo. Kethezie khashü di puo careko nu lelie. Tsiu ketshe se di puo kiluo nu puo thezie mu puo za tshelie, hamhie di thupietuo. A tsiedo puotei se la mo vi derei, Kepenuopfü a khriethor la, puotei kedipuo se sü mo liro rünu mota la, a tsie puotei huo chalie di se thate. A mia mhie di, u kesimia se mo, süla thupie tuo di phrüshüta zhie. April zha 2 du khise keba pengou di puotei ki, ze kezhü nu theru kesuo puo ze keselie di bavüdo puo nunu va sorou a gei seizure vor a bie pesuo sewa di a bie kemezhie tsiwa di coma nu vota. Le moto ba di kijüu ze kekhotaliekevi teipuo a ki vor. Derei Niepuu Jisu Khrista a kelakelieu kepelemia kecha rünyü mu a khrielie khriethor zo di kepelemiako kecha kelashü di a kesia nunu a phou la se sier. Kesü la a tsiedo sier nieko mhodzü nu thalie we. A kesiamia mhie zhüta rei Niepuu a khrie Niepuu a kekhrie la kepelemiako kekra tsiu Niepuu mhaphruo se di mhachüyakezha kekra bu vor a la kecha chüshü mu süko pete la a thie Niepuu thezie kekralie lho thawe. Doctormia pete rei a khise siecüta di thehe sie la sier kecü kekrie kecü ke mhatsü mhakrie la baketa ngu di u ngo se phrewe. Hako pete nieko kecha la zowe. A sürho parlie mu a kinuko a ze vo chazou machine khrukhre kecü nunu a meho lawa tuo di vo tse Delhi nu doctorko rei hau miracle puote, leshüko nu test resultko mu test resultko meho di themia supuo hai vota, vota rei rheilie tsü tsa phi, rheilie zorei lalhitaya, derei noe suopie haide chü vota di siakecü monyü n mhi cieta mo, n khru rei bie pesuo mo, tsiu n phi n dzie thuo rei vitsi ba zo tsü hau u ngo mhatho miracle puote icü a ki pu phre. U ngo thor zowe. Mu a hakemhie di sürho lakelie pete rei u kehou mu kepelemiako a la cha keba la nieko kecha la a bu sürholie mu süla a mu a kikru thie Niepuu thezie kekralie lho bawe. Mu hau geinu hie Niepuu penuokuo saliete, süla kethezie pie u Niepuu Jisu tsü mu nieko pete rei pezie ho. A mhapuorei pie nieko pushülie kenjü, derei süu sünu Niepuu bu japie nieko pete tsüphreshükelieu a kemengu mu a kecha we. Niepuu Jisu liethuo a chükeshürhoshü, a chükeshürhokeshü la a rei a kevithou se Niepuu lie chütuo we. Amen. Kesikeshü kemhie, tsiedo Niepuu die se vor uko ze kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor. Puo bu cie sier die kepu teiu selietuo. Teicie 2006 cie, theology phrükecü, Bachelor of Divinity tsilie sidi vor u kehou nu lietho chü sede. Lietho therietho-u Khikhareli Zu Fellowship hauha meho. Khikhareli Zu Fellowship nu kepekrokecü ki, u krünuoko, u kepethamiako, a Tenyidie pukecü, pu kekrükecü hakoha a tarho mu a khruohi phi vor. Die puo, pu kekrü me bayakezha puo, puoko icü, teicie se die puo lietuo a hauha kemiekecü. Zapu tei selie mu kehou sie kekrü lawata zo a ki pu kekrei ba zo derei sü thakie puo kepukecü nu, puoko, puoko ikecü, thedze pu sie mu, ketholeshütsa va cha sie mu, uko kecü mesü puoko idi puotei kecha teicie se die puo hauha kemiekecü tei chü vo kemie puotei kekralie di ha kemielie. Vor di menuo tsa rei die pu kekrükeshü kro puorei nyi. Thakie puo voketau Niepuu zha puo nhie Good Friday du, a kejo Niepuu zha mo di Good Friday du, puotei sekecü puo nu, a zhapu chü ba di rarha, rarha i ba. Di tsu rarha mo di rürha iyakecü rei sü a ki pu lashü. Sikecü la die hakoha, mia a ki pu mo zü sie a kemielieketuo nu ba mo zo. Mu English nu hauha se di error idi pu reiya, pu kekrükecü morei kekrükewa hakoha. Mu English nu die kekrei puo kekrükewa mistake ikecü puorei baya. Thakie puo a Niepuu die ketholeshü phrütuo di sier thalie di nu, Pesikeshü 3:20 phrütuo tha derei pukesie nu Pethakeshü 3:20 ita lor sü pu kekrüwate. Derei sü zokecü we, mia a ki pu la morei a thuo kemielie vi, kekreilamonyü a sü si bakecü la. Voketa tei puo nu Jerusalem tsiepfheu dze pu online nu rei ba zo cie rei, mu Jerusalem tsiepfhe meketa ngumvümia vor di Israelmia penyüwa di Jerusalem tsiepfheu meketa mu chülakecü dze hakoha pu ba di puo teicieko pu kekrüshü a, pu ketherüwate, online nu cie rei ba zo. Di süko zokecü we mistake. Va puo sa a bu puotei sü se latuo we liro a teicie sü pu jowa mo di, pu rhewa mo di sü pu kemetsüshülie vi. Morei Pethakeshü pukecü, Pesikeshü pukecü mesü Pethakeshü idi pushü liro süwe mistake. Mia a ki pu la morei a süwe a thuo a khruohi pie pu kemezhülie vi. Derei therieki thakie chükeshü, puoko, puoko bakecü, rarha, rarha bakecü, hamhiekecüko liro error. Mu hakoha liro mia a ki pu la chü mo zü sie a mha ki puo nunu rei kemielie retalie vi zo. U kelhou nu rei sümhiekecü ba, ruopfü kelhou nu rei sümhiekecü, kepele kelhou nu rei sümhiekecü ba. Mhakro puo liro, u thuo u khruohiliekezha, Niepuu theja nu u thuo u khruohiliekezha kro puo nyi. Derei mhakro puo zokecü we, mia u ki pu la sü mo zü sie, kekrükecü, tsi tso mokecü, sünu tuo si tuotaliekevi sikecü thanu ba we. Tsiedo uko kepuketuo liro, sümhiekezha rhi puo. Efesako thuthe 5 khuso 1 nunu 20 ha phrüshü liro, Paul-e leshü thupie Efesako tsü, uko kelhouzho, uko thau si ba di, uko chathakeshü, uko tarhokeshü, die kro puo hanu ngulietuo, mu süwe, uko la, kekrütuokecü, mistake bakecü kro puo, uko bu u sie petie laliekevi kro puo rhi puorei ngutuo. Derei puotei kro puo nu, mha kro puo nu zokecü we, hau we uko error nu batakecü, u ki pu la sü mo zü sie, hau nunu viki he lalieketuo, hau nunu rüdi lalie rekecü thanu rei batalie vi. Efesa nu kepele kro rei sikecü thau nu ba zo. Mia kro puo zokecü we Kepenuopfü kekhrie silie di mistake batakecü kro puorei nyi. Derei mia kro puo zokecü we error, kekrükecü kelhou hanu tuokecü kro puorei nyi. Uko kepu kero mha kro puo metsü salietuokecü pele. Efesako thuthe 5 khuso 1 nunu 20 hanu phrüshü liro, khuso 1 mu 2 hanie ha mehoshü liro kekhrie dze pukecü uko süsü ngulietuo. 3 nunu 13, 14 ki, 13 ki phrükershü liro, kekhrie dze pu mu süsiu liro, kekhrie nu lhoulie morokesuo, mu kekhrie sü liro, kezie se di pu di nu kezie nu lhoulie morosuokecü süsü pushü. Sie süsieko pu lakecü liro, mhasi mhale se di lhoulalie morokesuo. Mhatsa mhalako le phra di nu, thenu mhasiu se di lhoulie morokesuo haha pushü. Thuthe 5 khuso 1 mu 2 hauha phrükeshü ki uko hakecü puo ngulie. Kepenuopfü dorielieliecie idi u ki pushü. Mu Kepenuopfü dorielieliecie kecü die hauha liro, puo dorielielie di nu puo penuo kuokelie, puo kekhrie si kuokelie, sütsa teikhie nu pu ba mo. Derei Kepenuopfü kekhrie siketa la, Kepenuopfü theja vor u tsoketa la, tsiewe puo dorielie di nu lhouliecie kecü sü u ki pu bakecü dieu te. Thakie puo, hakecü puo ngulie, mia puo, khriesamia puo, phichümia puo ngupie puo nei seya si. Mu hau kidi khriesa hau we phichü hau ngupie puo neiya ga liro phichü hau zokecü we mia khriethor, mia rüchükecü nu vithor, puo nou ketho se di mia rüchü, mu mia ze keperokecü hakoha chü sithor. Sikecü la khriesa hau we phichü hau ngupie puo nei sidi nu puo do chüketuo, dojü chü sie. Derei phichü hauha, puo mia puo puo neiyakezha hauha mhilie kenjüta. Kiüdi ga, puoe puo melou nu zokecü we phichü sü melou kemhie mokecü la. Mia khriekecü melou ba mo, mia ngumezhiekecü melou ba mo, puo nou sikecü tuo mo. Phichü hauha de mo, sikecü la phichümia puo ngupie puo nei zo, puo doko ngupie puo nei zo. Derei puo mia khriekezhü la, mia ngumezhiekezhü la, puo nou kekhrie nyi mu sügie sühiekecü theja hako puo gei bakecü la, puoe mia ze keperokecüko nu, mia ngumezhiekecüko nu, thetho chü mu kethera mo zo di chülie. Khriesa hau zokecü we, mia khriekecü, mia ngumezhiekecü, sügie sühiekecü, hakoha mia puo phichü hauha de mote. Sikecü la puo phichüu do chünyü ba rei chülie kenjüte. Mu sükemhie di kepele kelhou nu rei, Khrista dorielieliecie kecü hauha Kepenuopfü silie mo tsü shie. Mu Kepenuopfü u kekhrie hauha si tuolie mo tsü shie mu, sü se di lhoukecü nu parlie kemochie, we le ba zorei, we puo dorielietuo, Kepenuopfü mhie di lhoutuo ikecü kelhou le ba zo shierei, mhakipuo nunu rei sü chülie kenjü. Sikecü la, mia dorieliekecü, morei Kepenuopfü dorielieliecie kecü hau liro, puo melou silie morosuokecü, sü pu batakecü sürei ngulie. Kepenuopfü kekhrie silie perie kemochie, we Kepenuopfü dorielielie kenjü zokecü, Niepuu die hanunu thapie u kieshü. Themia kelhou zho nu liro, kekhrie se di kezaketuo liro, mha puorhi kekreikecü kekra nunu kepulie vi, de kejütho nu liro, reactive mu proactive ikecü puo nunu kepulie vi ba. Reactive puotsa hau liro, kimhiekecü puo ga liro, reactive liro, mia u khrie la süro we sümia khrie lakeshü. Mia u ngumezhie süro we sümia ngumezhie lakecü. Thedze puo hakecü dze puo rei si, kimia nupfu kenie dze puo rei si. Unie kegeita, keprülita, kezesuo parta, sidi nu vo di liethomia ze kerüchü. Mu liethomia ze kerüchükecü ki, unie liro puo a gei sikecü la a bu site, puo a pesekecü la a bu site, puo a vükeshü la a bu rei a dzie hate, puo die kere pukeshü la a bu nu rei die kere pute idi nu, unie mezhü lutsatsa pu phreshü si. Lietho-u unie pfhe rünyü ba di nu unie ki die puo pushü. Nie Khristamia chü di nu dieliekeviu si mokecü kemhie di lhou bate ha, ikecü puo pie unie ki pushü si. Khristamia chü, derei dieliekevi tsa silie mo di lhou bate ha, ikecü die hau pie unie ki pushü si. Uko kekhrie idi pushü liro reactive, mia u khrie süro mia khrie la, mia u ngumezhie süro mia ngumezhie la, mia u pese sü liro mia pese la, imhie di kelhouzho puo lhouya. Derei Kepenuopfü dorie lie di lhouliecie kecü hau liro, reactive hauha rübei zo mo, haki sükuo, haki meyakuo, mu haki vikuo, mu sü proactive ikecü puo nunu pulie vi. Proactive puotsa hauha liro kedipuo ga, mia u khrie morei we mia khrie lakeshü, mia u ngumezhie morei we mia ngumezhie lakeshü, mia u khrie rei mia khrie zotuo, derei mia u peseta rei mia khrie lakecü, mu hau we kimhie di chülie vi ga, Kepenuopfü theja nunu mo sisuo. Khrista kekhrie ngukemezhie hauha silie kemochie, mhakipuo nunu rei hauha chülie lhokecü, uko süsü site. Mu sikecü la Kepenuopfü dorie lieliecie kecü hau liro, themia bu hauha sikelie, Kepenuopfü kekhrie hauha silie di se lhou lakecü sü geinu pushü. Kepenuopfü dorielie di lhoukecü, Kepenuopfü si mu Kepenuopfü ze kepero morosuo. Thakie kepu se thate, derei yopuo sa kepushünyü. Sami miapfü puo baya si, mu Sami hapfü ha puo nuo puo nyi, puo nuo khriesamia puo nyi, khriesa hauha nhicu baluokecü ki puo zuopfüe menuo di puo pethashü. Menuo di puo pethashü, mha kevi se di puo pethashü, kedietho kelhou se di puo pethashü, leshü mhasi pfhükecüko nu puo menuo di nu, puo bu kimhie di leshü mhasi rei silie vi shikecü pie puo petha, ruopfü chatha rei pie puo petha, kepele kelhou zho rei pie puo petha, sidi puo bu rüli rüli di mia shierlie. Dzütsopfü, derei puoe, puo zuopfüe ze kecü, rülikecü, te mo zo di, puo mha kekra hiepie u nuoyo la puo dze vi la idi mha kekra chüpie u nuoyo tsü. U nuoyo phichü shierlie, khriesamia puo chülie, leshü mhasi pfhü di nu chazou vo leshü phrü, mha kekra silie, puo kephrü rei chü pevi selie, mu puo kephrü chükelie sie mhatho kevi rei ngulie, sidi puo puo mhatho chü sie. U mhatho chükezhü hanu puoe puo zuo puo pethakeshü. Kedietho se di lhou morokesuo, mia khrie di lhou morokesuo, tsivi di lhou morokesuo, mia kejo va di lhou morokesuo, hamhie di zhorüli kevi kekra se di mha kevi chü morokesuo, hakoha se di lhou zo. Derei kecü puo, puo kelhou nu tsi tso mokecü kelhou puo lhoukecü puo liro, puoe puo zuopfü pfhü mo. Vo di kepetse puo nu bata, mu puo zuopfü pfhü mo. Phone rei chüpie puo zuopfü tsü mo, leshü puorei thupie puo zuopfü tsü mo, puo zuopfü phone chüpie puo tsü rei sürei chü meta. Mu khriesa hau zokecü we puo zuo puo pethakeshü, kedietho kelhou, mha kevi chü morokesuo kelhou, mia khrie mia ngumezhiekecü hakoha chülie kevi pete chüzhü zo, derei puo zuo pfhülie mota. Di siro sü themia hauha nuo kevi chü bate me? Uko hakecü puo ketso liro kedipuo se kelashütuo ga. Khriesa hauha puotoukecü kelhou lhou bate me idi ketso liro, latsa puo ukecü kemhie derei u nou pete se di khriesa kevi puo chü bakecü süsü pulie re. Mu sükemhie tuo di kepele kelhou nu rei si zo. Themia kekra mission mhatho la sükirka ketsa pfhü khashüzhü mo. Mha kekra chüshüzhü zo. Kedietho kelhou rei lhouzhü mecie, dietho miatho di lhou ba mecie zo, petsü se di lhou ba mecie zo. Derei Kepenuopfü pfhükecü nu, Kepenuopfü se Kepenuopfü kecü nu tuo mokecü themia kekra rei ba. Sikecü la hamhiekecümia se Khristamia ketho chü bate me idi ketso liro kedipuo se kelatuo ga. Latsa puo ukecü kemhie, derei Khristamia ketho chü bakecü hanu, u nou thetho chü di pu lalie rekecü. Kepenuopfü pfhülie mote we liro, u mhatho geinu, u diepuko geinu sü kepelemia puo chü bakecü pu tsilie rekecü, sikecü thanu rei ba. Sikecü la Kepenuopfü dorie lieliecie kecü haha puo pfhükelie, mu mia ngumezhiekecü mhatho hako, mia u pese, u tha, u mele rei khriekeshü, kekreilamonyü Khrista u khriekeshü la, Kepenuopfü u khrieriekeshü la, Kepenuopfü dorieliekecü liro kejütho nu hakecü tsa puo nunu kepushü. Khuso 3 nunu 14 mehoshü liro, kezieu nu lhoulie kecü pie u tarho lakeshü, Paul-e Efesako tarhokecü hanu ngulietuo. Mu Niepuu die hanu phrükeshü liro, kezieu nu lhoulie kecü lhoukecü, themia puo kijü hanu lhoukecü ki, hauha kezieu nu lhouketuo puo terü chü morosuo ho kecü pie petha lakecü die puo ngulietuo. Kekreilamonyü kijü kimhie di ta zhü shi, kijü kimhie di ta zhü shikecü kelhou nu lhoutuo we liro, kijüu we ta kekrü zhüte, kezieu puo neikuo kecü kelhou nu lhoutuote. Sikecü la kijüu ze di ta zhü we liro, mhale pesu mo, mhale tso mo di ta zhü we liro, kezieu nu lhoulie rekecü, sü u chathakecü, Efesako tarhokecü die hanu ba. U teitso chü di le terü di nu, mhale medo di nu, kezieu nu lhou morosuokecü Niepuu die hanu ngulie. Paul we pierü mhatho se thakie chüshü, mha mehoukecü se di thakie chüshü. Pierü mhatho hauha Kepenuopfü puo nei mokecü süsü pushü. Pierü mhatho ha kiüdi Kepenuopfü puo nei mote ga? Themia bu keze lhoukecü, thenumia puo mu thepfumia puo bu keze lhoukecü, u peteu se di huoniehuo tsükecü Kepenuopfü mharhü. Derei pierü mhatho hauha liro kedipuo ga, chüphou menguyo rübei zo. Chüphou menguyo rübei pie ketsükelie zo. Chüzie pie ketsükelie baya mo pierü mhatho nu. Chüzie baya mo, u nou kekhrie tsi tso motaya, huoniehuo ngumezhiekecü tsi tso motaya. Kiya, kisükiya chülieta, dietsi diekho, die hakoha phralieta liro, hakoha pete lertaya. Derei pierü mhatho hako nu mhatho puotou kemokecü, mhatho puotou mokecü hau nu zokecü we, chüphou menguyo zo kemo sie mha kekrei ba mo. U khatsipie ketsüya mo. Sikecü la hakecü puo la rei Kepenuopfü hau se puo nei mokecü dieu hanu, Kepenuopfü puo nei mokecü hanu thushü. Kepenuopfü mharhü puo liro themia bu keze kepero di u khatsipie ketsü di lhoukecü, huoniehuo ngumezhie, huoniehuo rüguo, mu kikru kevi chü di kezie se di lhoukecü Niepuu mharhü. Ketholeshü nu mehoshü liro, Ketholeshü Keweu nu, thezhoko mehoshü liro, morei siedze dieko mehoshü liro, mhara puorei Kepenuopfü hauha puo neikecü thupie tuo di ngulie mo zo. Ketholeshü Kesau nu rei dieliekevi leshüko mehoshü, Paul leshü thupie seyie rüna tsükeshüko mehoshü liro, Kepenuopfü pierü mhatho ha thikecü, metsükecü, puo nei mokecü, pu pere seshükecü Niepuu die nu phrü vo ro ngulietuo. Kiüdi ga, pierü mhatho ha liro, kikru puo kemesa hauha bie perhuwaya. Pierü mhatho ha liro, kikru bie tshe bie cha shüya. Pierü mhatho ha liro, nhicunuoko bu, mia nuonuo kechüko bu, u krü si mo di lhoushieraya, u krü kekhrie, u krü theja si mo di lhoushieraya. Sikecü la Niepuu die hanu pukecü, hauha liro teigei kedi u ya jü zokecü, kejo valie lhokecü, thau nu votakecü rhei puo Niepuu die hanu thashü. Niepuu we hauha puo nei mo zo, pierü mhatho hau we puo nei mo zo. Mu hakecü kelhou we, Khristamia kelhou ze ketherü tuote, peleko mo kelhou ze kemhieta zokecü, Niepuu die hanunu pushü. Kekreiu liro, Paul pukeshü, Efesako tarhokeshü liro, mha mehoukecü. Mha mehoukecü hauha liro Kepenuopfü puo nei mo. Kepenuopfü phrupie u tsükeshü zie mengu mehoutakecü, Niepuu hau we puo nei mo. Paul we leshü thupie Efesako tsükecü ki, puo kepele kro rei, morei puo die rünyükecüko, puo thukeshü hauha sikecüko, puoe mha puo si tuo. Kehou chü rei, kelhou hai di lhoutakecü kro puo ba zokecü Paul we si tuo zo. Pie kelhou lhoutakecü, morei mha mehoukecü kelhou lhoukecü, themia kro puo bakecü, Paul we si tuo zo. Mu Paul we leshü thupie Efesako tsükecü ki, puo congregation nu, puo kerünyümiako, puo pfherünyü bakecü, morei puo leshü hau phrükecü kro puo, kelhou haikecü lhoutuokecü puoe si. Derei hau geinu puo puo nounyü pukeshü liro, hakoha kekrükecü süsü pushü zo. Derei puo pusakecü morei puo nou liro, Ketholeshü tsa va chayakezhako pukeshü liro, Paul nounyü liro, themia puo kelhou hauha lhou bata zo we liro, themia puo kelhou hamiakecü lhou bata zo we liro, Kepenuopfü hauha ngumetsüya le. Kepenuopfü hauha thiya le. Derei mia puo kelhou hau geinu rüdilieketuo kelhou lhou bate we liro, keziu nu ba di nu, kezie nu la parketuo dorhü chü di lhou ba we liro, sümia tshe lakecü rhei puo, sümia ngumezhie lakecü rhei puo rei bakecü Niepuu die hanu thashü. Mia puo hakoha kelhou lhoukecü nu, Kepenuopfü puo nei mokecü, puo khre puo ra chü, puo nei, hakoha pie puo kenei chü di nu lhou bata zo we liro, hakoha teigei kedi u ya jü zokecü Niepuu die süsü se di pushü. Themia pete rei u phi mesükelie tei nyi, kekrü kedikelie tei nyi, Niepuu die nu u tarhokeshü liro, Uwe, tsi tso mokecü kelhou lhou phreya zo le. Derei hakoha puotou mokecü kelhou hakoha pie, u kenei chü la bate we liro sü, we, Kepenuopfü se Kepenuopfü chü ba motakecü kelhou lhou bate. Khrista se u kelakelieu di kiekelie, phrakelie kelhou lhou ba mote. Derei u phi mesükelie tei nu zo shierei, Niepuu pfhü laketuo thehie chüya liro, we vi kehiekecü, Khristamia puo kelhou lhou zhü zokecü, Niepuu die hanunu u ki pushü. Paul-e leshü hau thukeshü ki mhatsa se, kezie nu lhouliekecü hauha mhatsa se u ki pu. Kezie nu lhoukelie morei lhoulieketuo kimhie ga, puo liro kezie nu vorlie morosuote, expose shü morosuote. Kezei nu tuoyakezhako morei kezei u neiyakezhako pekhre pfü baya, mia bu ngunyüya mo. Derei kezie nu lhoutuo we liro, hauha kezie nu vorshü morosuote. Kezieu bu va pezieshü di u thachüko ngu par morosuote. U kesuoko ngu par morosuote. Puoca liro, a kephouma mhatho chüwakecüko, no kephouma mhatho chüwakecüko pie pu hucie kecü sünunu pu ba mo. Derei süko se Niepuu phi nu vorlietacie, hie lashücie, pekhre ba hietacie, sü pu ba. Mu sita liro Niepuu thapie u kieshütuo, hanu rei kekrü bate, hanu rei tso mote, Niepuu thapie u kieshütuo. Phiha kerieu, kezie nu vorlie, lhouketuo lelie. Kenieu, Niepuu hie la pie u pekieshütuo. Seu, kezieu chütatuo. Kezie nu lhoulieketuo we si zo, step se, mhatsa se nunu u chathashü. Hie lashü kezieu nu vorlie morosuo, hie lashü morosuo. Sügeinu Niepuu bu thapie u kieshü morosuo. Seu kezieu chükelie. Sü kezhütho nu, kerütho nu, Paul-e leshü thupie Efesako tsükecü ki, kezie nu lhoulie idi pukeshü hanu, hamhie di u chathashü. Süsie, khuso 15 nunu 17 ki pu lakecü liro, kezie nu lhoukelie tei hanu, mhatsa mhalako mhasi se di lhou sa morosuote ho kecü, sürei se di thapie pekie lashü. Ketholeshü phrü vo liro, mha kekra pu pedeshü, mha kekra pu petsekeshü rei ngulie. Themia bu kimhie di lhou morosuo shikecü mha kekra pushü. Derei mha kekra pu petse pere la mokecü rei ngu lalie. Ketholeshü phrü vo liro, no TV channel hauha meho morosuo. Hauha meholie, morei hauha meho hie. Morei, leshü hauha phrülie, leshü hauha phrü hie. Author hauha thukeshü mhatho hauha phrülie, hauha phrü hie. Idi mha kekra pu petse shü zo chakhrie, mha kekra pu petse la mokecü, uko Niepuu die phrü vor sikecü ngulietuo. Sikecü la kepelemia puo chükecü nu, Paul-e Efesako tarhokeshü hanu, mhasi mhale se di lhoulie morosuokecü, thenu mhasi se di lhoulie morosuokecü, puotsau liro, Ketholeshü nu, pu chü pu li shü mota zorei, vacha shü mota zorei, thenu mhasi se di nu kepele kelhou lhoukeshü sü pu bate. Kepele kelhou se di lhoukeshü, Ketholeshü nu chatha se di nu, puotsa vacha shü morei süko le phralie di se di lhoukeshü süsü pu ba. Mission kitsatie nu thakie puo kenie putuo liro Ketholeshü nu mha khashülie idi pu zo. Süki rükra khashülie idi pu. De puo value, 1000 khashülie, 2000 khashülie, 3000 khashülie ikecü thu mo zo. Zhapu chüshülie, a zhapumia chülie idi pu. Derei thechü hanu volie, hanu volie di pu petse mo zo. Themia pete ki, seyie nei ki, idi pukecü sie, hamhie di pu petse ler mo zo. Sikecü la thie Paul-e Efesako tarho bakecü mu uko ki pu bakecü dieu liro, uko bu Niepuu die hakoha phrü di nu, mhasi mhale se di nu, hakoha pepikelie, le phrakelie pie u theja chükecü süsü pu. Mission mhatho idi pukeshü ki, thie mission mhatho chükecü nu, u kekhriemia kro puo, u kehou nunu zo shierei, zhapu chükecü nu, u zha kevimia chü di tuo ba zhü. Mia huo mission huo dou ze kepero di, mha kevi chü la pie uko tsükecü, uko la cha bakecü rei dilie khashü di sidi pu. Mia huo mission huo dou pu ki pu mo zo shierei, u ki pu lakecü, u la cha ba zokecü, kekhrie mhatho chüpie uko tsü lakecü, hamhie di, sidi Niepuu zhapu chüzhü. Pu chü pu li pu petse ler morei, Niepuu zhapu chükelie, mu Niepuu theja se di zhapu chü pakelie, Niepuu phrüpie u pete tsü zo. Sikecü la uko bu nu, thie thenu mhasi ha se di nu, Niepuu zhapu chücie kecü pie, thie thie kepelemiako tarhoshü. Mia puo ka jütatuo zhü ro uko ze zhütuo me idi mission dze kepu ro, kepu shie ro sikecü pie themiako ketsoyakezha die se di nieko ketsoshüzhie. Kepenuopfü puo theja pie u tsüshü. Puo puorhi kekreikecü geinu, mia pethaliekevi, morei khashüliekevi, morei tuopaliekevi, hamhie di puo theja kekreikecü pie themia tsüshü. U thejau se di nu, u kitiekinu chü mhie batatuo me kecü, mission mhatho, morei mission dze kepu shie ro, hamhiekecüko pie kepele kro chie bayakezha die se di nieko ze kezashü. U zha u mese puo nyi, mu we thie, pu chü pu li shü mota zorei, pu petse shü mota zorei, Niepuu zhapu nu u mese puo chü di tuoshüzhü zo mu, Niepuu zhapu chüzhü zo khie kecü se di nieko nu va penyü sashü. Paul we leshü thupie Efesako tsükecü hanu, kekhrie se di lhoulie morokesuo, Khrista dorielie, Kepenuopfü dorielie di lhou morokesuo haha pushü. Kezieu nu lhoulie morokesuo süsü pushü. Mu thenu mhasi se di lhoulie morokesuo süsü pushü. Derei süko rübei pu zo, süko rübei zo kemo, menuo morosuo ho kecü mhatsa puo kenie rei Efesako thuthe 5 hanu thusa pie bakecü ngulietuo. Puo liro diethuo dieruo pukecü. Diethuo dieruo pukecü hako hanu menuolie morokesuo süsü pu. Kekreilamonyü Khrista kehou idi kielieketa kro puo mu zatho sidi sekecü kro puo zo shierei, hamhie di zhapu chütuokecü tei rei nyite, thiedzü rei tuo zo mu tsie rei tuo zo. Kehou kro puo, church idi kielieketa kro puo liro, ngukemezhieu morei kelakelie dze rübei pu, sidi kephouma dze pu motakecü kehou kro puo ba. Hako hanu menuolie morokesuo. Mu hakecüko se diethuo dieruo kepu ikecü Niepuu die nu süsü pushü. Tsie teiu nu zo shierei themia kekra zhapu chükecü nu diethuo dieruo pukecü themia kekra tuotakecü rei ngulie. Themia huo se di zhapu chükecü nu, ngukemezhie hauha se di zhapu chü, derei kephouma se mha puo motakecü sikecü, zhapu chükecü rei sikecü nyi. Paul leshü thupie Efesako tsükecü ki zo shierei, kepele kro morei hateiki ketijü zhapu siekecü, themia kevü kebukecü hakecü kro puo nyi. Ketijü zhapu chükeba puo liro Gnostics iya mu uko pukecü puo liro, tsie we ngukemezhie vorte, ngukemezhie batakecü la tsie we, a kejo, i puo pu rheta zhie. Gnosticsko pukecüu liro, chüphou chüzie pfükecü hauha, kekrükecü morei puotou kemo mhatho chükewa hakoha mhakipuo nunu rei vor di, u ruopfümiau kevü kebuwa lho idi Gnosticsko süse di zhapu chü. Üsie mia kro puo liro, se di zhapu chü la bakecü kro puo liro, tsie we ngukemezhie vorte, thezho u pha pfü ba mote, sikecü la ngukemezhie vor di u rükhra chü di lhoulie vite. U rükhra chü di lhoulie vite, kephouma mhatho chü ba rei ngukemezhie bate idi nu se di zhapu chü lakecü tei nyi. Sikecü la Paul we hakoha ngu, hakoha si, sikecü la diethuo dieruo kepu nu menuoliecie, hakoha u ki reiliecie kecü süse di Efesako tarhokecü Niepuu die hanu ngulie. Kekreiu puo, Efesako tarhokeshü mu uko bu menuolie morokesuo liro, u kerüguo morei u nou keme morei khrukhriekecü kelhou hau nu menuolie morokesuo süsü pushü. Diethuo dieruo kepu hau liro, thuthe 5 khuso 6 nu ngulie. U kelhou, u theguo chü di lhoukecü hanu, morei u nou rü di lhoukecü nu menuolie morokesuo hau liro, khuso 18 nu, zhukriekecü hanunu thupie ba di ngu lalie. Zhukriekecü, zu sekecü mu Kemesa Ruopfü bu u chükelie. Hanie ha pu kesashü di Paul we Efesako tarhoshü. Kiüdi Paul we die hanie ha chü kesashü di se di zhapu chüte ga, Efesako tarhote ga. Mehokeshü ki, zu mu Kemesa Ruopfü unie mhatho liro mha kropuo kemhie bakecü rei ngushü. Mu hakecü puo la Paul we die hanie ha chü kesashüte mo kisi. Themia puo nou suolie, puo nou tsopfhülie, puo nou kemezhielie liro kedipuo chüya ga, zu krietaya. Kepelemia puo, puo nou suolie, puo nou tsopfhülie, puo nou kemezhielie liro kedipuo chüya ga, Kepenuopfü pfhüya, Ruopfü bu puo chü pekuokecü mengu merü di pfhüya. Zu, puo mhatho liro kedipuo ga? Kemezhie keba, chü mu nyü keba, puo nou tsopfhü keba, themia puo, puo nou tsopfhü keba hakoa bie kemelowaya. Sidi puo bu puo nou kemezhie keba, dzütsopfhü di mhale puo dzüzi keba hakoha bie kemezalieya. Ruopfü, themia puo puo nou tsopfhü keba ki kedipuo chüshüya ga, puo bu hakoha ketho silieya. Bie kemelokecü monyü ketho silieya. Ruopfü mhatho mu zu mhatho kekreituo. Themia puo nou kemezhielie puo nou tsopfhüta liro zu setaya moro ruopfü kekuo pfhülieya. Mia huo zu se di nu u nou kemezhie kebako bie kemelo. Mia huo kemezhie bata liro ruopfü pfhülie di ruopfü bu u chü pekuokecü nyi. Zu kreilieta liro u pieko rükra motaya. Kemesa Ruopfü bu u chüpfülieta liro süko le phra le kemetsülieya. Sidi nu sü ze keperhielieya. Zu kreilieta liro puo kemichieu kidepuo re ba shikecü le keva vuotaya. Sidi u penyümia mimia vowaya. Kemesa Ruopfü bu u chülieta liro puo kemichie bakecü le phralieya, sidi Niepuu kekuo se di süko ze keperhie di kuolieya. Paul we Efesako tarhokecü nu, u theguo chükecü, morei u nou kerüpfükecü nu menuoliecie, zu pfhüta hiecie, zu se di nu u chü pesuokewa, morei u nou kerü, u nou chü perüketuo dojü chüta hiecie. Derei Ruopfü bu nie chü pekuolie di nu, nie kereko nu, nie tsopfhüko nu kuokeliemia chücie kecü pie Efesako tarhokeshü Niepuu die hanu ngulie. Phrüsa ker liro Ruopfü kekuo dze pu ba di pusakecü nu, nie kepelemia puo chükecü nu keze kepekroliecie kecü pie tarhokeshü hanu ngulie. Tsali, ketshe tsali, kerüsuo tsali chü di huoniehuo thezieliecie, huoniehuo rüchüliecie kecü pu. Sü literally, sidi putuo liro sü huoniehuo rüchükecü ki puo puo se di kerüchücie kecü nu pu ba me, si mo. Derei puotsa hor kedipuo pu ba ga, Paul we huoniehuo ze kerüchükecü ki kethezie, kerüsuo se di, ketshe tsali süko se di nu kerüchücie kecü liro, u rübei kerüchülieya mo, mia puo ze di kerüchüya. Sikecü la Paul nunu liro, nieko kepekroliecie, nieko kekrotholiecie kecü süsü pu. Huoniehuo tsopfhü silieketuo, huoniehuo kenei silieketuo, huoniehuo chü kethepfulieketuo, mia puo chü kethepfulieketuo liro kepekrokecü geinu. Sikecü la Khristamia vor di kekrothokecü ha puo kevi ba, puo kemeyie bakecü Niepuu die Paul leshü thupie Efesako tsükecü geinu hau rei pu sashü. Thie uko vor di kerüsuoki nu kepekro. Hau geinu huoniehuo chü kethepfukelie, huoniehuo chü pekuokelie, Niepuu theja se di kekrothokelie tei nyi. Mu kehou nu vor mote we liro, rüli rüli di ciesieta ba zo. Rüli rüli di ciesieta ba zo. Kehouki nu kepekro mo, kepele kro nu kepekro mote we liro, rüli rüli di nu, Kepenuopfü dorei liekecü nu thachü mimiata zo. Kezie nu lhouketuo nu thachü mimiata zhü zo. Thenu mhasiu se di lhouketuo nu thachü mimiata zhü zo. Sikecü la diethala nu pushükenu liro, thie uko mia krünuo kechüko, thie mia nuonuo kechüko, Khrista pfhüliecie, kepele kro pfhüliecie. Thie mia krünuo kechüko, kepekro le, Khrista pfhü kehou nu vorlieya, mia nuonuo kekra vorlie mo bate. Mia nuonuo kekra kehou nu vorlieya, derei mia krünuo kekra kehou nu vorlie mo bate. Hamia kecü kelhou lhou we liro, rüli rüli di ciesieta zhie zo. Rüli rüli di Kepenuopfü ze kepecie mimiata zhie zo. Mu hakecü kelhou nu vo zo shie, sita suo, derei sitaliekevi liro kepele tsau rei kedipuo si, haha si tso motaliekevi, keva votaliekevi, rüpuo rüvo votaliekevi, tha nu rei ba zo. Kesuo bu hadi themia mho kuotaliekevi nu ba zo. Sikecü la, a rei sünu vota khrie, no rei sünu vota khrie, n kekhrieu bu rei, n kekhriepfü bu rei sünu vota khrie. Sikecü la uko, vor di kerüsuo nu kekrotho di nu, Niepuu za pie shielie. Vor di kerüsuo nu kekrotho di nu, huoniehuo chü pekuolie. Die therie nu pu se, mistake baya u kelhou nu, error rei bata zo. Mistake puo ro ketso kemielietuo le, uthuo ketso kemielietuo le. Derei ruopfü kelhou nu zo shierei error kro puo ba zo. Uthuo kevi kekuo nunu mhakipuo nunu rei kemialieketuo nu ba mota zo. Kepenuopfü sa mo tsü shie, morei kepele kro hadi kekrotho di nu kerelie mo tsü shie, mhakipuo nunu rei vi kehielieketuo nu ba mo zo. Sikecü la uko, u errorsko, kekrü kedi tuokecüko, vor di kekrotho di nu, Niepuu za pie sie mu kemialie di nu, Niepuu za chü pezha pechakelie chü phrecie, Niepuu bu japie pete tsücie. Thekha tsali khu 372. Khu 372 hau kelilalietuo. Tsali krütanie bu cie, uko ta lashütuo. Pete keze lashütuo di. Niepuu die phrü keyiemia, themia pete bu siliecie, kijü themia peteko bu, puo theja kevi ngu prelie, theja dieu n kesie pie, kijü mu dzü kezha di shü, kesi nu rübu ketuoko, u n geinu Niepuu silie. Kepenuopfü die kevor ra, ki bu kesi sülhewatuo, di si pie teiso chüwaya, kejo va tsü petsüwatuo, theja dieu n kesie pie, kijü mu dzü kezha gei shü, kesi nu rübu ketuoko, u n geinu Niepuu silie. Süu Niepuu kekhrie khashü, kejo va pie kevi kekhrie, themia seyie kephreketa, u kemezhie khakeshü die, theja dieu n kesie pie, kijü mu dzü kezha gei shü, kesi nu rübu ketuoko, u n geinu Niepuu silie. Thenu kemezhie ketuoko, kerüli pie tsütuo üya, kuo bu metsa kemoko ki, kechachie kerei khashüte, theja dieu n kesie pie, kijü mu dzü kezha gei shü, kesi nu rübu ketuoko, u n geinu Niepuu silie. Peteko pezie. Kerüsuo tei hanu ki ketsokeshü, Eli Kenei Sachü mu Eli Vikehienuo Tsikha. Mhatho pie nie pesekeshü kemhie, zapumiako nie kevitho se vor Kepenuopfü zapu chükeshü pete pezie. Mu Niepuu kerüsuo nu nie mia puopuo kecü ler kekrothokeshü pete rei pezie. Kepenuopfü bu japie peteko tsüshükelieu chü, mu siro zapu peteko mho geinu Kepenuopfü za bu zayieu chülie thenyü. Tsie uko thekha nu keze mechü kecha chülietuo. Kecha teiki Kepenuopfü tsiedo uko bu puo dorei lie kecü kelhou, lhoukecü chathako rükrakeshü, kesashü. Siro mhathochie chükhriekelieko la Kepenuopfü thezie shü mu u nounyü huo nyi ro se Kepenuopfü ze kezalie. Sidi, die kepu bu share thekha kechau chüshü di kehou bu tsikelie chülietuo. Keze mechü kecha chülietuo. He, kekhrie Kepenuopfü a Jihova. Niepuu n pezie we, Niepuu no tsiedo teiso kevi hau pie hieko tsü di, hieko zeler Niepuu, hieko bu, Niepuu, hieko pie hieko, Niepuu, a Jihova, hieko bu, Niepuu, n do rei liekecü kelhou nu lhouketuo no hieko chatha keshüko Niepuu, hieko thachü tuoyakezha Niepuu no n thuo a Niepuu hieko thachüko si no hieko, no ngumezhie di Niepuu tsiedo hieko ngumezhie, hieko rüchü kesa lashü, hieko bu Niepuu n die dzüko se Niepuu hieko chatha chü se tuoyaketuo no theja pie hieko tsücie. Niepuu tsiedo hieko, Niepuu bu kecü keler pete Niepuu hieko pie, hieko kenei, hieko nu kemezhie no pete siyakezha la Niepuu, hieko mia puo kecü pie n peleshü, n bu nu Niepuu ngumezhie di japie Niepuu keler peteko tsüshü. Hieko bu hanunu lakeshü nu shierei Niepuu n theja kesa ngu di lakeshü mechü khrücie Niepuu. No siro Niepuu no n thuo puotei hanu, a Niepuu hieko bu keze Niepuu, teiko n shierei vi sü vo di Niepuu n za pu chüshü no theja pie hieko tsücie di. Teigei keba hieko Puo, n theja keviko la kethezie pie n tsüya. Nuonuoko bu tsiedo puotei kevi haikecü puo ngu lalie di, n rüsuo mu n zapu chülie. Siro Niepuu hieko mia puopuo kecü khruoshü di, hieko bu n theja nu kekrotho lakelie la kethezie pie n tsüya. Kekhrie kemesa Niepuu hieko n kerüsuo tei hau tsiliete, tsüsie tuo kekho kecü se hie thetsera la patie. Tuo pakecü tei hanu a Niepuu, kekho kecü tei hanu, n kekuo mhasi bu nuonuoko chü penyishücie di n ki chazhie. Peso geinu kevor theja kerüguo mu Niepuu khrükhrekecü nune hauha bu Niepuu hieko mia puopuo kecü ze tuokelie chücie di n ki chazhie. Sidi Niepuu nuonuoko bu n theja kevi ha se di khrükhre di thie teisozha ha pevolie, tsiu va zha do ha pevo lakelie chücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.